sok nang ning pasar, serak rezekine dipangan pitik. Ini maksudnya iku gara-gara wong Islam males kabeh, niku pasar kadung dikuasai Cina, semua kesempatan dikuasai. Sekarang sudah kelihatan sekian ratus triliun milik Cina, wong Islam dadi kaum buruh, dadi kaum pengemis. Asal usulnya dari dosa yang ndak amat-amat besar, ya rupa-rupane malas. Mulai Nabi ku ista'adha min Nabi, masuk urutan kedua minal jubni wal kasal. Masamu malas itu dosa cilik. Wong Islam nek iskon kukur-kukur, wah betahe ra karuan. Wes kon kongkoi kon kukur betahe ra karuan. Mulane jarene ulama-ulama riyen ada 3 hal sing mufsidatun lil mar'i ayyam mafsadatin. Perusak segala perusak. Itu termasuk al-farah, sifat nganggur. Leu mufsidatun ayyam mafsadatin. Dalam redaksi ulama dulu dikatakan perusak sejati. Ya kados tengah ndawon sampean pikir. Mana gua syukur ono partai-partai Islam di luar NU, PKS, kados PBB. Barang kuwi selip mbek partai-partai agresif. Ngerti-ngerti kedodoran tenan. Nah, kedodoran lagi ngiyangi. Ya, modal mbok akumulasi mergo males kan. Males galang masa, males dinamika. Barang keselip wong grem. Akhire nuduh Wahabi. Kalah jurus menang nuduh. Bener ora pokoke menang. Bener gak penting wae pokoke ada gedeng pokoke. Pokoke barang kalah mbek Cina terus revolusi anti Cina. Ora usah anti kerja keras, Cinane kiri wis wedi. Tapi kowe revolusi kaya apa nak Cinane sugih kelar tuku tentara. Akhirnya wong Jawa demo dijogo mbek tentara Jawa. Berarti alat negara nglindungi aset kowe mbok modalne nekat. Kurang ngeri, kowe sing wong Jawa asli demo ora dilindungi negara. Kono Cina dijaga aparat negara. Karena bisnis mereka sudah menggurita menjadi kebutuhan nasional. Man saiki pikir kados Indofood punya jaringan tepung yang sudah sekian juta cabang. Iku Indofood mutung, iku Indonesia bangkrut. Apa sakit Gus? Bakul gedang goreng, bakul jajanan saya Indonesia gantung tepung. Iku pengimpor tepung pure. Niku negara tutup. Mulane kados SBY, kados presiden saja wedi jenenge Kadin iki wedi. Kamar Dagang Nasional. Iku nak intimidasi negara ngono. Negara karepe ya engkek kepengin rega turun, kepengin apa-apa murah. Jare bos-bos sing wis nguasai gurita nasional. Pak, ya wis nak ra mek bathi ya rasa dagang prai rongmu. Ya negara serawani. Karena bisnis mereka sudah menjadi ekonomi penyangga ekonomi nasional. Dan itu kesempatan itu sudah diambil alih oleh Cina. Mutung ngoten tak muntutup nego. Mutung urusan tepung saja, belum urusan yang prinsip kayak minyak goreng. Coba sekarang produsen minyak goreng mulai yang kemasan sampai yang tidak itu sudah Cina semua. Itu mereka bisa kartel, bisa apa saja. Itu kalau negara menyarankan turunkan harga minyak, lu piro Menteri Perdagangan ngumpul nol. Bareng itu dijawab, wes Bu Menteri nak ora oleh mbek dia aku tak orang gawe. Lu sak Indonesia. Tapi ini berangkat dari akumulasi karena umat Islam sendiri males. Padahal kata pakar-pakar ekonomi, andai kan setiap daerah itu memperdayakan potensinya. Dulu ketika minyak goreng sampai 12.000, gitu. Wong Indonesia kan geger. Itu kan banyak pakar-pakar menyarankan, andai kan setiap kampung punya kearifan lokal, bikin minyak kelapa sendiri, punya koperasi sendiri, itu ketergantungan pada minyak-minyak produsen besar rendah. Ujung-ujungnya moh ya mergama males sih balik ning bab napa? Marut tak kesel, engko meresi ya kes. Padahal dengan setiap kampung ada sentra-sentra kopra, ada sentra-sentra bikin minyak sendiri. Itu wong-wong produsen minyak gampangannya cara Jawa ndase gak gede. Juga sadar ndak begitu dibutuhkan karena setiap masyarakat bisa menciptakan kebutuhannya sendiri. Atas tepung nggih sami.
Zaman babah kita nak gawe tepung ya kok ngeplok beras direwangi ngoten ya dadi tepung. Mbomene saiki akeh selap jagung, selap beras. Nek ora gelem nglakoni ya mergo mah. Ora balik mari kacau balo iku mergo napa? Makanya itu termasuk dalam daftar hitam. Malah sih termasuk ning Nabi daftar apa? Hitam. Termasuk di naudzubillah. Termasuk apa? Daftar di naudzubillah apa? Billah. A'udzubillah minal jubni wal kasal. Nah, itu setelah kita berpikir panjang secara sosial, ternyata apa-apa yang oleh Nabi diistiadai itu benar-benar punya dampak sosial yang luar biasa. Kita saja sebagai kaum Islam itu tidak serius dengan itu. Bahwa masalah itu dihindari, kenapa kemalas? Coba sampean punya anak sekolah di perawatan atau di kedokteran, anaknya sampean sergap SKS terus ditempuh sekian, materi pelajaran sekian, sampai umumnya 6 tahun, bisa 4 tahun, bisa 6 tahun S2. Anaknya sampean males, sampean DO, sampean juga cuti. Wah, akhirnya bengkak. Biaya tidak begitu, terus bengkak kan. Kalau biaya nih bengkak 6 tahun lagi lulus, kok mulai ya rada di popo mergo zaman sekolah mah. Padahal wong males biaya tinggi. Wong sibuk rapati rokok, mergo itu sih ibu. Lah nek wong males sampean rokokan. Lha iku mbok hitung biayane ya tinggi. Wis ora ngasil lo dhuwit, tukang ngentekno napa? Rokok. Makanya Nabi termasuk daftar hitam betul, wal kasal termasuk apa? Daftar hitam, cara Nabi termasuk apa? Termasuk diistiadai minal jubni apa? Wal kasal. Pun dari itu terus akan ini saya ganti pasal. Wala taqfu ma laysa laka bihi ilm. Wala taqfu anut sira utawa aja nututi sira, tetapi tegese aja anut sira. Janut aja gawe keputusan, gawe standar mak ing perkara lesa kang ora ana iku laka kedue sira bisilan maupun ilmu napa. Kamu jangan bikin keputusan sesuatu yang kamu sendiri tidak tahu. Inna sam'a satamene pengrungon wal basara lan peninggalan wal fu'ada lan ati ayil qalba tegese ati. Kullu ulaika te mengkon-mengkon kabeh kana ana apa kulun. Anhu sanging ikilah kabeh dari semua yang diperbuat pendengaran, mata dan hati itu mas'ulan dijalui pertimbangan atau dijalui tanggung jawab. Sapa sahibu wong kang duweni kula mada ing apa faala nglakoni saulan bihi kelawan mas. Wala tamsilan aja lumaku sira fil ardi ing dalam bumi. Aja lumaku marohan hale sombong to hale angkuh. La marohin tegese sing duweni keangkuhan. Oleh angkuh bil kibri kelan ngakoni kesombongan. Wal khuyala ilan keangkuhan. Dia ngerasa bener dhewe, ngerasa sugih dhewe. Kenapa manusia tidak boleh angkuh? Inna kalan takhriqal ard. Niki oleh nyepelekno pengiran. Sak mlete-mlete wong ndak iso njebrono bumi. Inna ka sak temne sira iku lan takhriqa iku ora bakal iso njebrono sira al ardo ing bumi. Taktu bahate sing njebrono sira ha ing arep. Hatta tablu sehingga tumeka sira akhiro ha ing akhire aku. Oleh tumeka biki barika sebab mental sombong sira. Walan tablu walan ora tumeka sira al-jibala ing gunung apane tulan apane dawane. Al makna te maknane ngene, annaka satemene sira wala tablu iku ora tumeka sira hadal makhluk ing ikilah tumeka. Pake pamoko kali kaya apa takal. Napa jenenge sombong sira. Misalnya sampai tangklet, tapi tidak atas bisa menempuh beberapa gunung tertinggi di dunia. Tapi itu tidak karena kesombongannya, ada satu rumus ilmiah. Nah, karena sombong tidak bisa. Mereka bisa naik gunung tinggi karena ada teknologinya, ada panduan pengetahuan, ya, bahwa tingkat suhu sekian harus pakai ini, tingkat suhu sekian harus pakai ini. Ya dengan demikian tidak karena kesombongannya, karena Tuhan bisa melecehkan. Mulai temu ngono, dibeli apa yang punya Everest itu dengan gue jaket. Berarti gue manusia sing cerdas dibeli geledek butuh jaket. Jadi pengiran nak meleno kan gampang. Dari gue hebat, dibeli selamat tem gantung jaket ngono wae. Berarti selamat tem gantung barang sepe. Karena gue melete tenan kudune ora bergantung barang li.
barang liya. Ciri utama wong mlete kan sawangane ra butuh wong liya ora li dibeli gledek isane selamat butuh napa jagat. Lan pangeran melana manusa jan ngono. Namrud riyen mati ini mboten liwat pasukan militer, mboten liwat Jibril. Nah liwat Jibril terlalu terhormat. Sawane Namrud hebat sing mateni luwih hebat. Iku gak keren. Maksudnya mati ini jadi terhormat. Mergo Namrud dipateni Jibril pangeran moh. Gak mutu mateni ngoten niku mboten ora iso nglecehno. Namrud niku dipateni ambek nyamuk sing lari ku ilang kita. Ora nyamuk uta, nyamuk lari kita terbang mlebu ning gone irunge Namrud. Mlebu nganti ke uta. Mati. Kalau mlete-mlete leboni semut sitok ning kuping. Ampun tenan. Wong lara ditrenggi, misale dilinggis, iki cek pantes. Pancen dilinggis kok gak lo, cek iso mlete. Leboni semut sitok ning kuping. Ku perang lecehno tenan. Ya, meletemu ngono, gagamu ngono, plepak-plepukmu ngono, mbek semut sitok gegere. Gak kenal. Jadi pengiran di sunnah ngelecehno mek barang cilik. Mulane sampai ana ayat inna wa la yastahi ayyadriba masalam ma ba'udatan fama Allah ora isin nak gawe perumpamaan nganggo barang-barang sing cara manusa sepele kaya nyamuk. Cara pengiran teknologi nyamuk iku luwih canggih timbang teknologi gajah. Allah nggih gajah iku gampang. Luwih kangelan. Padahal jumlah gajah mbek nyamuk akeh nyamuk. Padahal gawene luwih angel. Yo gampang. Kula lah bayangno manusa lah enggak, Pak. Itu takokno pematung. Matung pematung. Pematung paling canggih sak donya. Iku matung biasa aku gak ada patung nyamuk gak pusing. Ora ada contone. Lho iki mulane Allah nyontokno bak udutan nyamuk. Iku gajah cek gam. Ono pematung pemahat. Nggih, sampean pesen. Wis sak triliun ya nyamuk gedene ya padha desene padha. Rak milih wis 50 juta lah gajah ya karwan iso. Urung gambare. Lah nak gajah nggih belale cek gampang. Gajah itu belalene bolong. Barang gede bolong ini cek gampang. Nyamuk wis cilik duwe belalene bolong ku piye lembang bolong iki belalene nyamuk. Bolong tok wis ora kesampean. Bolongi belalene napa? Nyamuk. Bolongi belalene gajah sak penggawean. Bolongi nyamuk. Makanya nyamuk itu dibikin Tuhan dengan teknologi sing sumpah ruwet teman-teman. Wes ngono. Lah anak nyamuk cuwilik ijek kudu bolongi napa belalene. Wes ngono tetep akhirnya kumpul melakukan seks terus bayangno alate spiro misalnya. Terus cuwilik ketemu cilik. Wes ngono cek hamil. Terus nglebokno bibit anake ning jero wetenge nyamuk wis cuwilik. Gajah ngandung cek gampang wetenge ombok. Saiki nyamuk tetep napa ngandung. Makanya Tuhan kenapa mikirnya nyamuk? Berarti secara teknologi lebih sulit. Tapi dadi nyanyane menungso. Kekuatane nyamuk. Jadi canggih nyamuk timbang gajah canggih apa? Itu pangeran niat ngelecehno menungso itu begitu. Dibuat satu perbandingan. Kuwi nyamuk era ini. Tapi nyamuk karena dari desain teknologi canggih ini ternyata itu mata ini Namrud. Berarti ngoten. Hewan yang besar itu tidak mesti bisa punya teknologi perangkat yang canggih untuk menghisap darah manusia. Nyamuk itu bisa. Jadi belalene lemes, tapi bisa menembus pori-pori. Ketika manusia ora iso. Nah, nyamuk malah apa? Iso. Dan Namrud itu dibunuh pakai itu. Mulane hati-hati ge mbek nyamuk. Sing mateni Namrud yo nyamuk. Nanti saiki lho nggih sing mateni wong sak donya itu ya karena nyamuk. Kan nyamuk DB, demam berdarah itu karena apa? Nyamuk. Nanti wingi wong Jombang Kediri direso mlaku gara-gara nyamuk cikungunya kok piye gitu ya. Nggih to nggih. Kecanggihan nyamuk wis teruji bareng ngalahno Namrud iki rong pensiun. Kasus DB niku gara-gara napa? Nyamuk. Kasus cikungunya gara-gara napa?
Matian wong dipangan macan sak donya kena dihitung. Tapi kalau karena DB udah juta. Ternyata manusia itu begitu lemah. Kok sombong ku piye? Ambek nyamuk gledek kalah. Kok terima ambek seekor napa? Itu memang Tuhan punya tradisi gitu. Kalau melecehkan manusia itu dengan sesuatu yang di mata manusia hina. Tapi jebule punya kekuatan yang dahsyat. Mulane pangeran cerita, manusia lapor sombong, munggah gunung dengan keangkuhannya. Mau iso itu dengan sesuatu yang harusnya tidak angkuh. Itu mergo gledek butuh barang lipat. Mletene ngono mau diselametno sebuah jaket. Sebuah benda walan tabluhul jibala tulan. Ane Imam Suyuti lena hatta tabluhu akhiroha bikibarika. Tidak bisa kamu sampai ke situ dengan keangkuhan kamu. Kullu dzali'uhu 'inda rabbika makruh. Kullu dzalika utis kabehane mengkono-mengkono barang kang kasebut kullu dzalikal makruh utawi kabehane mengkono-mengkono barang sing disebut. Iku kana ana apa sayu apa elek dalik. Inda rabbika menurut pangeran sira iku makruhan iku dikedhingi. Jadi kate mengkon-mengkono kabeh wow, aturan main hidup, aturan-aturan hidup mulai ra oleh boros, ra oleh mateni anak, ra oleh ngurangi berbagai aturan-aturan hidup tadi, termasuk ra oleh ngomong barang sing ora dikuasai. Maka apa? Bihi ilm, tidak boleh berbicara sesuatu yang kamu tidak menguasai ilmunya. Lalika te mengkon-mengkono kabeh aturan-aturan hidup, norma-norma hidup iku mimma setengah sing perkara auha kang wahyu ile kamaring sira ya Muhammad wa Muhammad. Sapa rabbuka sapa pangeran sira. Minal hikmati saking aturan hikmah. Ail mau'idho ditegese nasihat. Wala tajalan apa gawe sira ma'wa sertane Allah ilahan ing pangeran akhir ingkang liya. Fatul mongko den tumibakno sira fi jahannam ing dalam neraka jahannam. Oleh den tumibak malun hale ino utawa hale hina madhuron tur den tolak sangka rahmat. Matru dan tegese den tolak an rahmatillah sange rahmati Allah. Afa asfakum rabbukum bil banina wattakhadha minal malaikati inasa. Apa asfakum ana ta murnekna kum ing sira kabeh. Akhlasakum tegese murnekna kum ing sira kabeh ala Makkah ya. Sapa rabbukum sapa pangeran sira kabeh. Apa toh apa murnekna kowe bil banin kelan pira-pira anak. Wong Arab iku seneng anak lanang. Tapi lucune Allah malah dianggap dia anak wedok. Wa takhodalan ngalap sapa wa minal malaikati sange malaikat inatan ing anak wedok. Karena tentu kecebiro-biro anak wedok di nafsi kedue awake Allah. Bisa mikum kelan penyangkaan salah sira kabeh. Innakum sak temne sira kabeh la taquluna ngucap sira kabeh tidak dikaklan mengkono pengucapan. Kaulan ing pengucapan aziman ingkang gedhe. Maksudnya ingkang gedhe dosane nuduh Allah di anak wedok. Ikat pesengkina-cina dewi-dewi ini. Walakot sorof nalan teman-teman jelasno sapa ingsun bayan nanti sing jelasno sapa ingsun. Fi hadzal Qur'ani ing dalam ikilah Qur'an minal amsali sanging pira-pira perumpamaan wal wa'di lan janji wal wa'idi lan ancaman. Allah jelasno ning gone Quran beberapa perumpamaan perbandingan lihat zakar supaya padha nampa nasihat sapa ngene yatta itu tegese nampa mau itu nampa nasihat sapa ngene mestine dengan berbagai nasihat Quran niku wong untuk mau itu wa ma yaziduhum illa nufura kama yazidulan ora nambahi apa Quran ing wong akeh apa dalika mengkono-mengkono ikilah Quran illa nufuron kecuali malah melayu sangka kebenaran ay anil haqqi tegese saking barang anae bareng dikandani malah mereka lari sangka barang apa hak menika kula terangno sing menyangkut niki sing napa dalika mimma auha ilaika rabbuka minal hikmah terus niki kula cerita iman aturan-aturan hidup yang menjadi kesejahteraan hidup itu hanya bagian dari wahyu. Misalnya kalau kita tidak boros, dia akan hidup sejahtera. Kalau kamu punya perilaku terukur, maka hasilnya juga terukur juga. Tapi itu hanya menyangkut kesejahteraan dunia. Sebagai seorang mukmin mensandarkan itu harus atas nama Tuhan.
atas nama Allah, sehingga kita akan mendapat kebahagiaan ukhrawi juga, yaitu atas nama al-yaumil akhir. Ini eling-eling. Makanya Nabi itu mengajarkan fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah. Misalnya begini, kula sae kalian tonggo, jenengan sae kalian tonggo. Tentu orang yang sae kalian tonggo, siapa hormat dihormati, siapa segan disegah. Tapi kita mendapat perlakuan baik dari tetangga ini hanya hukum duniawi. Lemahnya hukum duniawi, kue ngekei tonggo, ngutangi tonggo, meminjami tonggo. Itu kalau gak bareng hukum akhirat, kue untuk bahagia mau dunia tok. Sebab itu saat kue menyantuni tetangga harus atas nama mangka nayumini billahi wal yaumil akhir, harus atas nama bahwa itu perintah Allah, atas nama iman kalian Allah. Karena kalau atas nama duniawi, kamu hanya bahagia duniawi saja. Makanya ketika di Quran, man arada man arada al-akhirata wa sa'alaha sa'yahu wa mu'minun faulaika kana sa'yuhum maskur. Kan demikian, kalau bolak-balik matur teng santri kula. Tenggene jamaah kula. Duniawi itu hukum yang tidak didominasi orang soleh saja. Nah, ono kiai, ono santri sering ngutangi kancane, iku ora usah sok soleh. WTS yo sering ngutangi kancane. Maling ngembek maling yo utang. Nah, santri mulai kang aku ora duwe utangi tanggune sangu muga kira lonte be mulai yo utang kancane, aku ora duwe utang. Sebab itu kelebihan sosial itu udah dimiliki orang soleh, orang dolim juga lah yang beda wong soleh ambek wong dolim, sosiale wong soleh atas nama Allah. Iku sing disebut ibadah lillahi. Akibatnya beda banget. Misalnya kula tiyang sing mboten soleh, ngekeki tangga 100.000. Suatu saat butuh 100.000 ora dikeki yo gremeng tenan. Dan dhisik tau tok kulum saiki kok lalian. Karena dia murni dibekap oleh hukum sosial, dia murni otaknya otak sosial dunia. Coba kalau dia berpikir secara akhirat, ketika dia utang ra oleh, alhamdulillah sampean ra tau ngamal ning aku, tapi aku ditakdir tau ngamal ning sampeyan. Dia tetap akan berpatokan la tubtilu sedaqatikum bil manni. Aku ra bakal batalno sedekahku ning kowe hanya karena kowe saiki ra gelem sedekah ning aku. Itu yang membedakan adalah konsekuensi dari cara awal memberi. Kalau dari awal memberi karena yu'minu billahi wal yaumil, dia tidak akan rugi juga, tidak akan kecewa. Apapun kasus yang terjadi kemudian. Misalnya wong ngapi tonggo atas nama perintah Allah, suatu saat tanggane rapi, bagi ini ra getun. Alhamdulillah tahu ngamal, alhamdulillah wis koyok perintah Allah. Tapi atas nama sosial ketika tonggo iku mangkel kan. Tak kei jebule wonge cek pancet. Ya itu galing rumah ponakan iki. Rata-rata kenapa di Pak Lin anglaan serak gedun. Cileke tak rumah, gede-gede lali wah. Ya karena dia ngrumate dengan kompensasi sosial. Saiki diru, sing ngongkon diutek ngono sapa? Islam tidak mengajarkan otak begitu, petino. Berarti logika kamu kan logika investasi kan, logika dagang kan? Cilek tak rumah dan coba aku tuwek diru. Beli bareng tuwek sugih mblesak luwih seneng bojone timbang kowe. Bareng kowe tuwek nunak-nunak dianggap problem. Ora dianggap berkah, dianggap apa? Problem. Wah, burung aku lara biasa Pak De, lara tuwa ngrestu. Ora nuruti komentari biasa wong tuwa gregas. Iya dong, mripatku kok wis kunang-kunang. Wah, biasa berarti yang nak mun tuwa ge mripate kunang, ora lara. Tapi kalau dari awal kamu lillahi ta'ala ya alhamdulillah, aku zaman cek di duit tak seneng ngamal. Tapi aku wis tuwa gak kelar ngamal. Matur nuwun ya Allah jenengan ngekeki kesempatan kula ngamal. Ya nyaman. Itu jadi kiai kudu ngono. Jadi kiai nang rumah santri ikhlas gampang. Kok cah dulu-dulu, buka duit mbok ulang. Jadi lebih banyak kode politik, kode kepentingan. Ini P3 murid PKB, PKB murid PKN. Gue enak ra ikhlas hatimu loro, ngenes tenan. Mane kula dadi kiai latihan ikhlas tenan. Wong ra ikhlas iku mangan ati meneng ngandel gue. Enak ikhlas, ikhlas ku gampang. Lu apa?
Ikhlas gak mangan hati. Kalau kula misalnya krungu santri kula beda partai gitu. Ya alhamdulillah. Ya pilihan ya waras mungkin apa? Pilihan apa? Kula ngerti lapuri misalnya Gus kula tak partene Gerindra ngono ya gak masalah. Gerindra sak Gerindra ya opo ngono. Kula partene Islam Gus. Islam sing piye? Ini operasi Sunni, sing Sunni ya ono Islam ora sekedar Islam Sunni yo. Itu tidak masalah karena kita dari awal la nuridu minkum jazaa'u wala syukura. Innama nutimukum liwajhil jazaa'u wala syukura. Kita harus melatih ikhlas. Sebab itu dalam sejarah keulamaan, ya, sejarah kebanyakan, itu selalu ada sedekah-sedekah yang tidak tepat sasaran. Mainstream, ya, umumnya orang sedekah itu kan pada orang fakir yang soleh, misalnya udah sholat, atau ninggone tonggo fakir sing ibadah. Tapi dulu ya banyak saja ulama yang sudah kombek lonte, ulama sudah kombek maling. Ini waktu itu ulama mulai di sini ngelatih wong ikhlas nanti ngoten. Kanjeng Nabi nate cerita, dhisik iku ana ulama Bani Israil juga. Nak sedekah senane dikekno maling ya dadi gunjingan. Pak Kiai kok maling. Suatu saat sedekah mbek lonte dadi gunjingan. Pak Kiai kok sedekah mbek. Suatu saat mulai sedekah ambek wong sugih. Wong sugih malah disedekoi Pak. Niku sing cerita Nabi lho teng hadis kok. Akhirnya suatu saat ulama Bani Israil ngekei penjelasan. Umumnya yang sedekah yang lonte itu perkara untuk awak. Jadi kompensasi ini. Artinya umum lonte-lonte itu untuk sedekah ke biaya itu ora usah lonte. Untuk sedekah ora usah kompensasi ini apa? Itu menjadi hikmah terbesar dalam khazanah Islam. Kalau bolak-balik seminar matur termasuk dalam khazanah Islam itu. Dia ono maling itu ada unsur ketidakcukupan secara ekonomi. Selain mental ya, tentu kita juga nyalahkan mentalnya. Tapi andekan dia itu sering tercukupi oleh orang-orang soleh di sedekah, kan dia maling juga karena ingin makan kan. Coba kalau makannya sudah dicukupi negara atau dicukupi orang sekeliling. Makanya ini khazanah, kita tidak harus melakukan karena ini satu sikap yang nggak mudah. Tapi itu khazanah, ya, menjadi kekayaan ilmiah kita, kekayaan intelektual kita. Bahwa ada dalam hadis sahih seorang ulama yang mengambil langkah kontroversi. Akhirnya dia menjelaskan, sedekah kuning lonte namun jadi tobat. Sedekah kuning maling namun jadi tobat. Sedekah kuning wong sugih namun gelem ikhtiar terus gelem. Kenapa ini harus kita lakukan selain melatih ikhlas? Ya sampean pikir, kula bolak-balik matur teng bojo kula. Sedekah ning gone wong sopan, iku tak angen-angen iku ora bener. Jajarane sithik. Nah, kalau kiai-kiai sampai pikir, misalnya rumah candal, itu paling ngekei mangan di uang jalan, itu nak sing medit, uang makan di uang jajan, itu termasuk dianggap jelumo. Lagi medit malah ngekei mangan tok, atau ngekei itu, itu juga dihitung buruh terus UMR terus. Gara-gara sopan, tiga isak mono wes cukup, ya sebelum ngiwangi kiai ini. Padahal nak dihitung UMR, upah minimum regional, ini bayar 600.000 niah kan. Gara-gara wong sopan 300.000 itu. Artinya bagaimanapun ada kompensasi duniawi. Yang andai kan duniawi pula kita habis lebih banyak karena sekitar 600. Coba kalau sampean sedekah mbek sing nakal. Ora ono balikane blas, gelem ra gelem ki dilatih ikhlas. Itu Nabi dulu itu mengajarkan gitu. Sedekahne wong soleh ya apik. Tapi sedekahne wong nakal itu enggak dilarang. Padahal kalau menurut aturan fikih, uang yang digunakan orang nakal kan rawan disalahgunakan. Misalnya wong nakal untuk sedekah untuk dienggo nyabu. Wong nakal untuk sedekah untuk dienggo tombok, dienggo judi. Itu memang satu wacana, tapi dibalik juga bisa. Selama ini orang nakal tidak simpati sama orang soleh. Mergo dekne kancanan padha nakale sering ditulung. Setiap kancanan orang soleh berdite ra karuan. Dong saiki lho niki wacana lho ruwakno tenan iki. Mulane kiai-kiai saleh mulih dhisik wong nakal ora gedhen. Wong nakal ku asik mbek nakal, mergo kancanan padha nakale asik. Bareng kancanan wong saleh mengecewakan. Akhirnya mau kancanan wong saleh blas. Mergo jajal tahu kancanan
Mulane Quran ngajar utu ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izatil termasuk hikmah itu